Qanaatlendirmedi. İşğalciler akimiyeti Qırımtatar devlet akademik muzıkalı-drama teatriniñ yolbaşçısı Bilâl Bilâlovnı işten boşata. Qırım maliye nezareti 33 million ruble miqdarında maliye bozuluvını qayd etken. Bilâlov aman-aman 30 yıl devamında qırımtatar teatriniñ yolbaşçısı edi. İcadiy kollektiv azaları aytqanına köre, işten boşatılması içün sebepler uydurılğan. Meclis ise halqara teşkilâtları ve bu sırada YUNESKOğa muracaat azırlay. Tafsilâtlıca levhamızda. Bilâl Bilâlov ukrainalı ve qırımtatar aktör ve rejissörı, Ukrainada nam qazanğan sanat erbabı. Qırımtatar devlet akademik muzıkalı-drama teatrge aman-aman 30 yıl bağışladı. 94-nci seneden başlap bediy rehber ve müdir olıp çalıştı. Şimdi ise Bilâlovnı işten boşattılar. Qırımda sözde maliye nezaret hızmeti müdirni 33 million ruble miqdarında maliyeviy qanun bozğunlığında qabaatlay. Olardan 23-ü sanki maqsatqa köre qullanılmağan. Bundan da ğayrı onı devlet sımarışnı becermegeninde qabaatlaylar. Bilâl Bilâlov ise işten boşatılması sebeplerini uydurılğan dep adlandırdı. Никаких финансовых порушений нет, абсолютно. 3 месяца копали, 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 ничего толком не нашли. А я думаю, настоящая причина в том, что мы, как театр, хотим сохранить свою идентичность, свою духовность, свою культуру. Вот. Но, видимо, кое-кому это не нужно. Нужно, чтобы все были усредненные, серые, и никто не высовывался. Aktör Luiza Usinova aytqanına köre, yolbaşçığa basqı çoqtan başladı. Başta teşkerüvler, şimdi ise işten boşatalar. Aktör emin ki, Bilâl Bilâlovnıñ işten boşatılmasınıñ sebebi bu akimiyetniñ siyasetine uymağanıdır. Bugün teatr kollektivi bu meseleni muzakere etmek içün toplaştı. Toplaşuvda yolbaşçısız çalışmaycaqları aqqında qarar alındı. Если Беляла Шевкетовича вдруг уберут, то мы будем вынуждены тоже как-то прекратить. Мы будем вынуждены не выходить на работу, не прекратить работу театра. А это значит, то есть это развал театра, это его исчезновение единственного в мире крымско-татарского театра. Meclis reisi Refat Çubarov Bilâl Bilâlov Qırımda teatr işinde eñ tecribeli mütehassıs olğanında emin. Onıñ işten boşatılması bu Qırımda medeniyetni öz eline almaq maqsadına ıntıluvdır. Це звільнення Біляла Білялова вже було невідворотним після того, як був звільнений з своєї роботи, своєї посади Ремзі Ільясов. Той, який повністю перейшов на сторону російських окупантів. І оскільки Біляла Білялова не задовольнює ту сторону колаборантську, яка вважає себе переможцем, а це мається на увазі Руслан Бальбек, такі маргінали, як Івас Умеров, які взагалі в житті не розуміють, що таке театр і таке інше, то вони зараз розправляються з тими, яких вони вважають близькими були до Ремзі Ільясова. Dünya Qırımtatar Kongressi prezident muavini Lenur İslâmovnıñ fikrine köre, Bilâl Bilâlov Remzi İlyasovnıñ adamı olğanına baqmadan, o qırımtatar teatrine ve medeniyetke büyük isse qoştı. Даже находясь в позиции человека Ремзи Ильясова, он все равно оставался крымско-татарским руководителем театра. И поэтому он на многие вещи не пошел. Он знал и понимал, что такое гнев народа и что такое презрение народа. И поэтому русские не смогли его склонить на это дело. Он остался, я так думаю, на той позиции, которой оставался, заниматься культурой, а не лезть в то называется в русскую какую-то там игру в политику именно в плане русификации крымских татар. Aynı zamanda Qırımtatar teatriniñ müdiri vazifesine namzeti de bar, amma adı daa açıqlanmadı. Olena Stetsük, Zaman, ATR.